Wiecie, zawsze jest tak, że jak ktoś idzie chory albo już jest stary, to tak się zastanowił, co jest po tamtej stronie. Czy ona jest ta tamta strona, czy ją nie ma, czy no zroboki zeżrą, czy nie. I ludzie w każdym przedziale wiekowym, ale zwłaszcza ludzie, którzy, no, jak to się padło, wejrzeli na księża obora, to one potrzebują takiego oparcia. Pytała się Cię, czy mogę Ci zadać pytanie o Twoja śmierć kliniczną i coś Ty tam po drugiej stronie widziała, jak to było? Po sprawie tym, które wątpią, że nas roboki zeżrą. I na tym koniec. Nie, to co wróci do ziemi, to jest także i ziemska część, czyli wszystko wróci na swoje miejsce pod postacią popiołu lub rozkładając się w ziemi. To jest oczywiste, natomiast myślę, że my jesteśmy wyjątkowymi istotami, być może w tej galaktyce nawet, które po prostu posiadają oprócz ciała jeszcze duszę. I ja nie mam wątpliwości, że po tej drugiej stronie jest kontynuacja naszej bytu, naszej osobowości. Możemy to nazwać duszą, świadomością, jak sobie kto życzy, ale nie mam wątpliwości, że taka sytuacja istnieje, ponieważ kochana Steniu, gdyby dotknęło to tylko mnie, to ja bym pomyślała, co najwyżej zwariowałam. Ale to dotknęło dziesiątek tysięcy ludzi na całym świecie. Bez względu na wyznanie, bez względu na status społeczny, miejsce urodzenia. To jest absolutnie internacjonalna sprawa. Ludzie wychodzą, opuszczają swoje ciało, doświadczają pewnych zjawisk po drugiej stronie. Ja pierwszą śmierć kliniczną miałam w wieku 9 miesięcy, jako 9-miesięczne dziecko, więc z tego nie pamiętam nic. Wiem tylko, że to miało miejsce. Natomiast ta druga śmierć kliniczna w wieku 17 lat, no to już pełna świadomość. Wiesz, najważniejsze w tym wszystkim jest, że w pełni pozostałam sobą, opuszczając ciało, istniejąc poza ciałem, zachowałam swoją osobowość i świadomość. I to jest w tym najważniejsze, wydaje mi się, ta ciągłość i trwałość, czyli nieśmiertelność duszy. Bo to, że jeden widział, powiedzmy, takie rzeczy, drugi widział inne, może mieć też charakter jakby indywidualny i po części też związany z takim powiedzeniem, że właściwie każdy ma takie niebo, na jakie sobie zasłuży. I widzi, u Buchakowa też jest to napisane, że każdemu będzie dane to, w co wierzy. Więc myślę, że to jest tutaj najistotniejsze, ale oczywiście był tunel, było spadanie, była jasna, świetlista postać, wobec której nie mam wątpliwości, że była to inteligentna osoba, która szła w moją stronę. Był świat po prawej stronie, czyli ten zaświat tak zwany, w którym spotkałam moją babcię. Był świat po lewej stronie, gdzie był szpital i reanimacja, i pośrodku ta świetlista postać. Ja to tak opowiadam, no bo wiesz... Aha, czyli Tyś miała świadomość takiego istnienia, jednocześnie żeś tu jest, nie? Sam są twój Clyde, kiedy tak. te ciało, nie? Tak, sam już jest po drugiej stronie i jeszcze w środku jest ten, co ci wyrósł naprzeciw. Nie było wątpliwości, że są to odrębne światy, odrębne stany, że ten mój ziemski Clyde, który tam leży i go obrabiają medycy, to jest jakby, no może się przyda, może nie. Natomiast ja jestem poza nim i mogę poza nim istnieć, egzystować i mało tego jest to coś, co ja nazywam dla uproszczenia zawsze światem po prawej, tak? Czyli tym zaświatem, który też, ja się tam przemieszczałam, poruszałam się, spotkałam tam moją babcię. No właśnie, coś tam widziała. Kochana, co ja tam widziałam? Ja tam widziałam zupełnie może to nie jest słowo najlepsze normalnie, ale funkcjonujący świat, tak? Czyli
specyficzne budowle. Później dopiero, wiesz, po wielu latach dowiedziałam się o tym, że rzeczywiście domy kopułowe, boska geometria i te sprawy, że tam wszystko było w kopułach. Tam nie było w ogóle żadnych szpicy, które wszyscy wiemy nam nie służą bardzo, te wszystkie z punktu widzenia radiestezji, a nawet zdrowego rozsądku po prostu. To człowiekowi nie służy tego typu budowle. Tam wszystko było właśnie w pięknych kolorach, wiesz, nawet rośliny, które tam widziałam, wszystko było rozplanowane właśnie albo w kształcie mandali, albo w kształcie rozety. Także niesamowita harmonia, po prostu niesamowita harmonia. Czy tam był normalny świat, który bardzo ładnie, zresztą podobne można znaleźć opisy w książce, po wielu latach do niej dotarłam, Chico Xaviera, nasz dom, czyli medium, które opisuje. A to film chyba taki też jest, Tak, nie? jest. Chyba To jest widziałam, znane medium, które otrzymało. Tyle, że Chico dostał po prostu przekazy z tej drugiej od strony on otrzymywał, ale to się bardzo w wielu miejscach pokrywało z takimi elementami, których po naszej stronie się po prostu nie znajdzie. Bardzo duża łagodność, spokój tych osób, które poruszały się po tych parkach, ulicach, miejscach. I to, co najważniejsze wydaje mi się w tej sytuacji, że poza ciałem myśl jest równoznaczna z realizacją, czyli chcę zobaczyć tamten budynek i natychmiast się w nim znajduję. Wiesz, o co mi chodzi, że natychmiast cała energia podąża za tą myślą, a jednocześnie jest istota, którą widzimy, jest zupełnie inny przepływ czasu po tamtej stronie, po tej stronie, bo tam po tej reanimacyjnej stronie były 4 minuty, a tu można by opowiadać i 4 godziny. I tak dalej. I kontakt z istotą, która nie jest ani groźna, ani straszna, ani niczego nie żąda, ani również nie rozkazuje, tylko po prostu pyta, wracasz czy zostajesz? I wiesz, że ona cię kocha i cokolwiek zrobisz jest ważne i jest tylko twoją decyzją. Chciałaś się wrócić? Spotkałam tam babcię. Wiesz, ona dla mnie była wielkim zawsze autorytetem. Dożyła szczęśliwie 97 lat w pełnej przytomności umysłu i wielu innych swoich funkcji życiowych, także to absolutnie nie była żadna zniedołężniała staruszka. I spotkałam ją tam. W pierwszej chwili, wiesz, ja jej nie poznałam. A dlaczego? Dlatego, że ja ją zobaczyłam w wersji z młodości, kiedy ona była jeszcze, prawdopodobnie tam pokazała się w takiej formie, w jakiej była najszczęśliwsza w życiu. Tak mi się wydaje. No ale i mówi do mnie, co ty tutaj robisz? To nie jest twój czas. I chyba to był ten moment, który zdecydował, że ja doszłam do wniosku, że w zasadzie powinnam wrócić, skoro babcia, wiesz, daje do zrozumienia, dla mnie to była, wiesz, absolutna wyrocznia we wszystkim. I nawet to, co ona mi przekazała przez dopóki żyła, to też jest, te słowa są do dzisiaj dla mnie wyrocznią. To jest wyrocznia ostateczna, po prostu. I to miał chyba wpływ, że wróciłam do ciała, no, mniej więcej podobną drogą, czyli znowu światło, tunel, no a potem bardzo niemiłe przebudzenie. Bo wiesz, każdemu się wydaje, że reanimacja to jest tak jak na amerykańskich filmach, wiesz, ciuch, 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 naładują go, to mu zrobią tamto, a potem, wiesz, taka blondynka się tylko tak otrzepuje, prawie że wstaje z tego łóżka i idzie jak gdyby... Do zachodzącego słońca. Do zachodzącego słońca, a każdy normalny człowiek wie, że człowiek się potem budzi w strasznym stanie, jest obolały, czasami ludzie mają żebra połamane. To jest ciężka rzecz, no ale tak się stało, że wróciłam i doszłam do wniosku, że no cóż, jestem tu po coś i może to wszystko miało mnie po to wzmocnić w życiu, żebym miała odwagę o tym mówić. A ten trzeci raz? A trzeci raz to, kochana, to miałam wypadek i w tym momencie, no może nie jest to śmierć kliniczna typowa, bo nie było tu zatrzymania akcji serca, ale wiesz,
Potrącił mnie samochód na przejściu dla pieszych, w biały dzień, po No, prostu tak i Moja wiesz, mama tak zginęła. synek se wyprzedzał na trzeciego, No, bo on no. musiał zdążyć, a ja nie mam praw na pasach żadnych. No No. ale, no dobrze, potrącił mnie ten samochód, ja szybko jechał, wiadomo, byłam dość poturbowana, no i straciłam przytomność. I w momencie, jak straciłam przytomność, zdałam sobie sprawę, że jestem poza ciałem, że widzę wszystko. Wszystko, czyli co? Wszystko, co się tam w okolicy działo. Wiesz, najlepsze w tym jest to, że ten wypadek wydarzył się dosłownie może ze 3 minuty od mojego domu. Idąc pieszo z do moją tego mamą przystanku. też tak było, dokładnie. I wydarzył się, i wiesz, ja tam znałam ludzi, więc widziałam, tu idzie ktoś, idzie pani, bo to się koło kiosku stało, a przy kiosku nie uwierzysz zbieg okoliczności. Ta pielęgniarka, która mojej mamie powiedziała właśnie na oddziale dziecięcym, że dobrze, że tu pani nie było, bo żeśmy to dzieciątko stracili na chwilę, ale znowu jest i tak dalej, to była właśnie ta sama pani Wiesia, która wtedy była na oddziale dziecięcym, jak 9 miesięcy miałam. I ona do mnie, i widzę, że Wiesia do mnie podchodzi, podbiega w zasadzie, dotyka mnie i mówi, rany boskie, ona nie żyje. Być może albo nie wyczuła tętna, albo ono rzeczywiście było tak słabe, albo go rzeczywiście nie było, ja nie wiem, bo to chwilę trwało, zanim była karetka, zanim to, wiesz. I ja widzę, jak biegnie do mnie w moją stronę moja mama, po którą ktoś posłał po prostu. Ktoś zauważył, wiesz, to było 9 rano, wtedy tam zaczynał się cały handel na tej ulicy, więc było pełno kobiet, a one mnie znały. Któraś pobiegła i widzę, że biegnie moja mama w tą stronę, gdzie ja leżę. Tak, ja dookoła mogłam się rozglądać nad swoim własnym ciałem i nawet patrzyłam się na siebie, myślę sobie, ja żyję, nie żyję. W każdym bądź razie, wiesz, jeszcze zbieg kolejne okoliczności, przejeżdżała karetka od kogoś i nawet nikt po nią nie dzwonił, ona po prostu jakby raz była tam, gdzie powinna w określonym momencie. No i tak ta karetka, tych lekarzy widzę, przede wszystkim widzę moją mamę, która ma taki spazm płaczu, że aż się zanosi. Ja sobie myślę, przecież ona drugiego zawału mi za chwilę dostanie. I myślę sobie, ja muszę wrócić do ciała, otworzyć oczy, jak to zrobić, żeby otworzyć oczy, chociaż na chwilę otworzyć oczy. I w tym momencie czuję, że jestem z powrotem w ciele. I na moment rzeczywiście otworzyłam te oczy i ten lekarz z karetki mówi do mojej mamy, ona żyje, ale teraz niech nam pani nie przeszkadza. Odsunął ją i potem już się tam mną zajęto. Widziałam tego chłopaka, który mnie potrącił, stał taki oparty o drzewo, ledwie żywy, aż mi go żal było naprawdę. On był chyba gorzej blady niż ja tam leżąc na tym chodniku, ledwie żywy. I widziałam tych ludzi znajomych, a później to wszystko, jak już doszłam do siebie i tak dalej, to konfrontowałam tą wiedzę z moją mamą, czy była tam rzeczywiście pani Wiesia, czy ja mówię, mamo, ja ciebie widziałam, jak ty biegłaś i zastanawiałam się, dlaczego ty biegniesz w moich kapciach? A ona w tych nerwach po prostu zamiast włożyć swoje buty, to włożyła moje kapcie. Czyli teoria psychiatrów i psychologów, że to mózg wysyłał nam endorfiny po to, żeby nam tam przykro nie było, że już idziemy na tamta strona, kero to jest ziemia, to jest nieprawda. Ja myślę, że u osób, ale wiesz, no to już jakby na kolejny temat do poruszenia, że jedna sprawa to są ludzie umierający w stanie tym, wiesz, śmierci, właśnie na pograniczu śmierci pozostającym tygodniami, miesiącami, gdzie ten organizm jest on się po prostu przygotowuje. I wtedy rzeczywiście mogę uwierzyć, że na przykład to, że ludzie widzą, nie wiem, jakieś anioły, wiesz, czy jakichś bliskich zmarłych, którzy gdzieś im się tam pokazują, widzą wspomnienia z dzieciństwa, to jest właśnie to osładzanie tego procesu. Natomiast nie wierzę, że nasz mózg jest w stanie praktycznie w ułamku sekundy wyprodukować tak ogromną ilość odpowiednich potrzebnych substancji, żeby wywołać tak niesamowite halucynacje. Poza tym
ktokolwiek przeżył ten stan poza ciałem, czy jest to dr Eban Alexander, słynny amerykański neurochirurg, czy jestem to ja, każdy powie, że świat ten jest i to wszystko, czego się doświadcza, jest tak realne, tak przejmujące i tak złożone w swojej, powiedzmy, i scenografii, i strukturze, i w każdym detalu, że nie wierzę w to, iż mózg pozostający w stanie niedotlenienia, wiesz, czyli po prostu mózg w stanie dysfunkcji jest w stanie wytworzyć coś takiego. To jest dla mnie niewyobrażalne i dlatego myślę sobie, że nie ma sprawy, jeśli rzeczywiście wykryto taką substancję, która może, która pojawia się w momencie, kiedy człowiek umiera, ale to jest proces. To nie jest moment, że powiedzmy wypadek, rozbija się samochód i nagle ktoś do mnie pisze i pani nie uwierzy. Ja się patrzę, ja jestem nad swoim samochodem. No i co? Tak, i mózg już zdążył to wszystko wytworzyć, przerobić to stenia. Zapraszamy Was w takim razie na następne odcinki i ja bym tak chciała, żebyście nie potraktowali tego jako taka tania sensacja. No faktycznie pomoc ze strony Ady.